estás escuchando, encógeme los piecitos, gírate despacio para tu derecho, por favor. Al otro paciente lo van a pasar por una calle alterna que hay para que vayan a dar al otro lado. Aquí tengo, ven ahí, pues, ven ahí. Vamos acá. Levantá eso, vengan ahí. Vamos. Cuidado, por favor. Le tenemos la cabeza. Cuidado, por favor. Cuidado con la cabeza. Ahí. Vamos aquí. Agarre la punta, por favor. La naranja. Levanta. Un poquito más.